Ladies and gentlemen, welcome back to Thai Fight, King of Muay Thai. Our first fight of the evening will be fought at 71 kilograms. Our first fighter fighting out of the white corner. He's 20 years old. He weighed in at 71 kilograms, 180 centimeters tall, with a record of 19 fights, 15 wins. Nous arrivons de Paris, votre applaudissement, s'il vous plaît, le monstre, Rafael Roda. Ceci dit, s'il annonce la double, s'il fait la double annonce, il peut la faire pour nous, hein. C'est pas un problème, s'il va jusqu'au bout. Bon, on prend au coup de gong, hein, Jean-Paul, d'accord? Qui ça? Ah oui. Oui, c'est vrai. บอกได้เลยว่าคนไทยที่เคยชมผลงานของเขาในไทยไฟนี่รู้เลยว่าอาวุธเด็ดของเขาคือเข่าเขาจึงได้รับฉายาอาวังเข่าวินครับคนที่มีการชกผมไปชนะ51คนขอเสียงต้อนรับให้กับอาวินพึ่งการเมืองวินดีส Ceci dit, les entrées, ça a de la gueule, hein. C'est beau ce qu'il a mis en place, Xavier. Ouais. มาที่ห้องส่งของเราก็ได้เวลาของความมันแล้วครับที่สามารถคู่แรกนะครับก็ก่อนหน้านั้นก็ทางด้านคุณสุกมลคุณปลื้มนะครับก็ได้กล่าวเปิดรวมทั้งพระท่านสุวัสดิ์ลิปตะพลบนะครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็นแล้วก็ความภาคภูมิใจนั่นก็คือชุดผ้าไหมของท่านสุกมลสมกับเป็นรัฐมนตรีของคนไทยครับกระทรวงวัฒนธรรมเอามาดูคู่แรกครับไปฟังประวัติคร่าวๆของราโดก่อนครับปีศาจร้ายจากประเทศฝรั่งเศสครับเห็นสรีระรูปร่างนั้นหนาวเลยนะครับส่วนสูง185เซนติเมตร20 ปีนะครับจากฝรั่งเศสปารีสวันนี้สู้ที่น้ำหนักตัว71 กิโลกรัม19 ครั้งครับชนะ15แพ้4เสมอไม่มีนะครับนี่คือประวัติคร่าวๆของโรด้าครับครับทีนี้ก็มาเป็นประวัติของคนไทยนะครับอามินพุ่มพันธ์ม่วงวินดี้สปอร์ตนะครับฉายาอาบังเข่าบินนะครับชื่ออามินหมัดลีนะครับอายุ25 ปีเกิดที่จังหวัดสงขลานะครับสูง174น้ำหนัก71 กิโลนะครับสถิติการชกก็66 ครั้งนะครับชนะ51แพ้12เสมอ3นะครับดีกรีเยอะแยะเลยนะครับเป็นแชมป์โปรลีกยูโรนะฮะแชมป์สหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกแชมป์มวยรอบZ1นะฮะแล้วก็แชมป์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติแชมป์เหรียญทองมวยไทยสมัครเล่นรุ่น71 กิโลนะครับเป็นลูกศิษย์ของท่านพันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วงครับซึ่งปัจจุบันก็เป็นโปรโมเตอร์อยู่ที่วิกสังกะสีลุมพินีครับในศึกพุ่มพันธ์ม่วงเป็นนักชกสายเลือดมุสลิมนะครับถ้าพูดถึงนักชกสายเลือดมุสลิมจากแดนสตอร์นี่รุ่นพี่สามารถก็นึกถึงอามิงกาเดนะอามิงกาเดแล้วก็นอกนั้นก็ยังมีพี่ขุนพลด้วยขุนพลเกียรติสุริยานั่นก็เป็นมวยรุ่นเก่าเลยครับนักมวยดังๆจากจังหวัดปัตตานีนะครับนี่เป็นคู่แรกเปิดหัว วันนี้ไทยทีวีสีช่อง3แล้วก็สปอร์ตอาร์ตโดยคุณนพพรวาทินพาแฟนๆไปที่ลียงครับประเทศฝรั่งเศสเอาละครับคู่แรกการแต่งกายต้องสวมให้ครบเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นมงคลผ้าประเจียดแองเกิลแล้วทุกครั้งที่ไทยไฟท์ทำการแข่งขันนี่จะมีการไหว้ครูนะครับคุณสามารถสำคัญเลยต้องมีการไหว้ครูนะครับหน้ายังเด็กอยู่นะครับก็อายุแค่20นะครับเรานั้น25เรา25ครับแต่ว่าส่วนสูงนี่ห่างกว่าเราเยอะเลยครับ185กับ174 11 เซนครับ
กฎกติกานี่เป็นของทางด้านฝรั่งเศสทั้งหมดนะครับกรรมการนี่ก็ ตัดสินก็ใช้ฝรั่งเศสครับ3, 2, เขาสูงกว่าเราเยอะนะครับ C'est un sacré challenge qui attend l'homme au short blanc ce soir. C'est un des espoirs du Muay Thai français, Jean-Paul. Raphaël Lodra n'a que 19 ans. Mais alors face à lui, Armin, เพราะว่า 25 ans, ใช้การแข่งขันหลายๆชนิดกีฬาอย่างที่แมทธิวดีนได้เรียนไว้ไม่ว่าจะเป็นเทนนิสบาสเกตบอลและก็วอลเลย์บอลอยู่แฟนๆได้ประมาณ 7,000 ที่นั่งคณะนักมวยไทยก็ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาและก็คณะวิทยาศาสตร์การกีฬามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับวิทยาเขตกำแพงแสนนะครับก็มีการเช็คสภาพร่างกายก่อนนะครับก่อนที่เดินทางยาอาบังเขาบินนะครับ Ouais, en tout cas, il a le sourire, il n'a pas été surpris par la escarmouche d'Armin, vous l'avez vu, on tend le gant et puis on saute sur l'adversaire. Et bien évidemment, dans les règles du Muay Thai, avec le crunch, avec donc ce Thaïlandais, Armin, 150 เป็นมวยซ้ายนะครับทางด้านของโรด้า une énorme expérience déjà à เก่ง 25 กลางพอสมควรโอ้ยแต่ว่าแทงซ้ายดอกนี้ ก็พอเป็นนะครับ Mais attention, Raphaël Lodra, il a des qualités. Il a gagné à 16 reprises avant la limite, ce qui veut dire qu'il frappe et que peut-être รูปร่างมันเสียเปรียบแต่ว่าแข้งขวานี่ครับสาดเจาะเตะเจาะยางเข้าไปก่อนครับอามีนความเป็นคนไทยนะครับมวยไทยนี่ต้องค่อยๆครับแต่ว่าเดินบทตั้งแต่นาทีแรกเหมือนกันครับโรด้า Il a d'énormes atouts, notamment avec ses longs membres et les coups de genoux. C'est un avantage pour lui. C'est la raison pour laquelle Armin ประกบแล้วของเราเตี้ยกว่าเยอะนะครับเห็นชัดเจนแล้ว accord pour raccourcir la distance, pour travailler là où il peut avoir l'avantage, c'est-à-dire dans le clinch, voilà sur les coups de genoux. มีเน็บหน้าขานี่ครับเจาะเข้าไปหน้าขาครับลูกนี้ de la boxe thaï devrait pouvoir gérer ça. เขาไม่กลัวคนไทยนะครับเดินใส่เลย Et là c'est passé au niveau de la face. Il faut qu'il aille vite, hein, Raphaël. Il ne faut pas oublier qu'on est dans เป็นมวยซ้ายนะครับมีหมัดซ้ายจิ้มแล้วก็วงในพยายามจะสู้เข่า des formules 3x3. 3x3, oui, โอ้โหวิ่งเข้าใส่ครับวันนี้เจอการบ้านโจทย์หนักเลยครับทางด้านของอามีนพุ่มพันธ์ม่วงวินดี้สปอร์ตอาบังเข่าบินจะบินได้หรือเปล่าครับเอาละครับเขาสูงเกินนะฮะจะบินก็ลำบากนิดนึงโดนหนามยอกแล้วครับคุณสามารถC'est sûr que de toute façon, il a tout de suite compris le Thaïlandais qu'il lui fallait le tenir à distance et puis tout de suite rentrer, ne pas rester sur la distance intermédiaire, très favorable au genou de Raphaël. เราปั้มเสียเปรียบนะครับเขาสูงนะครับ séparé car les deux hommes sont dans les cordes. ทางที่ดีเราน่าจะเล่นอาวุธลูกอื่นนะครับเจาะล่างก่อนนะโรด้าเองดูเหมือนจะรู้นะครับว่าอาวุธยาวๆนั้นอาจจะเป็นรองครับชวนทะเลาะโดยการแลกวงในเลยครับจริงๆฝรั่งกลัวเข่านะครับนี่ไม่กลัวฮะไม่กลัวนะครับรายนี้แปลกมากโอ้โหมาทุกอย่างครับดูครับ Cette épreuve physique déclenchée par Armin qui a été touché à distance. C'est vrai qu'avec son 1m84, Raphaël Lodra il est un petit peu avantagé au niveau de la longueur. ต้องยามใช้อาวุธอย่างอื่นฮะสู้ทุกเม็ดเลยนะครับมีศอกให้ศอกครับดูครับเอาแล้วครับดูครับดูศิลปะในต่างแดนครับไม่มี 5-4-3-2 ไม่มีเกมการพนันครับหมดยกแรกครับพักชมโฆษณาก่อนครับบรรยากาศสดๆนะครับลียงประเทศฝรั่งเศสสปอร์ตอาร์ตโดยคุณนพพรวาทินแล้วก็ไทยทีวีสีช่อง3อยู่กับแฟนๆนะครับบรรยากาศสดๆยกแรกเห็นแล้วครับคุณสามารถทางพี่เลี้ยงนี่เคยมาเรียนมวยไทยที่เมืองไทยบ่อยนะครับอันนี้เป็นภาพช้านะครับถ้ายกแรกนี่ถ้าวงการมวยก็บอกว่าประเภทงูเหลือมเลยครับพันไปเรื่อยครับทางด้านของโรด้าตื้อตลอดนะครับโดยปกติแล้วต่างชาติเขาจะไม่ชอบในนะฮะแต่คนนี้ชวนทะเลาะเลยนะครับไม่ใช่มีเข่าอย่างเดียวนะครับมีหมัดมีศอกมาแจมด้วยนี่ครับพัฒนาการของนักมวยต่างประเทศนี่ครับยกที่2นะครับนับวันก็ยิงน่ากลัวนะครับไฟที่แล้วนี่เตะก้านคอครับเที่ยวนี้จะเตะได้หรือเปล่าอามีนต้องใช้วงนอกแล้วนะครับไปแรกเขาลำบากครับพยายามจะเล่นของสูงครับทางด้านของอามีนโอ้โหแต่ว่าแขนยาวขายาวเก้งก้างเป็นปลาหมึกเลยครับเขาเดินก้าวเดียวถึงตัวเราครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบดึงให้ดีครับทางที่ดีผมว่าน่าจะเจาะยางก่อนนะฮะ
เจาะยางให้เตี้ยก่อน Champion WMC des โอ้ยแข้งขวานี่ครับศอกสับเข้าไป kilos. ดูครับประกบแล้วยืนนี่บังกันมิดเลยครับ rentre dans le clinch. เกียรติตรงขอบกางเกงครับ Et ses profils สูง sont กว่าเราเยอะ en สูง contre. กว่าเยอะฮะ Et c'est toujours lui qui avance. Hein. โอ้โห Ouais, attention, encore le high kick, la bonne réplique en low kick de Raphaël Laudra. Qui s'enlise un peu là dans les corps à corps. Il faut laisser de la distance. Il a l'avantage sur la distance. C'est dommage de ne pas l'exploiter ça. Il faut laisser venir Armin. Oh, attention, attention, il a frappé dans le vide. Raphaël Laudra, oh, les deux hommes qui ont failli basculer par-dessus les cordes. Il faut dire qu'il est grand, Raphaël Laudra. Et l'arbitre qui fait une petite réprimande à Armin. Ouais, les coups de coude de Raphaël Laudra et Armin qui pousse son adversaire vers l'extérieur. Tentative de coup de poing retourné. C'était bien fait. Oh oui. Le high kick. Encore le low kick en attaque pour Raphaël qui gêne énormément Armin, qui le déborde. Mais est-ce la bonne stratégie de rentrer systématiquement alors qu'il a l'avantage de la longe? C'est certain qu'il le fatigue. Il le fatigue avec ce pressing énorme. À s'appuyer sur lui. Et peut-être que Raphaël Laudra a vu aussi le KO d'Abdallah Mabel, hein, KO deuxième reprise sur un high kick, on vous le rappelle, lors du dernier combat, c'était en Angleterre. Et si Raphaël Laudra effectivement a vu ce combat, alors que là c'est lui qui fait chuter Armin. C'est bien fait. Voilà, on l'attend ce high kick de la jambe droite. Et encore le balayage. Quel talent. Et pour l'instant il impressionne les juges, Et le coup de coude. Il a une présence, Raphaël Laudra, qui surprend énormément Armin. Et c'est encore lui qui avance. Et c'est encore lui qui touche. Et c'est Armin qui recule. Ah, cette reprise, il la gagne, hein, sans problème. Il faut que ça continue comme ça. Il reste 5 secondes. Allez, encore. Et il est fatigué Armin. On le sent marqué. Et peut-être que ce premier crochet gauche au foie où on l'a vu grimacer a laissé des traces côté thaïlandais. En tout cas, pour l'instant, Raphaël Laudra continue son pressing. Quel combat de ce jeune boxeur de 19 ans que vous découvrez probablement, Raphaël Laudra. Tu vas le baiser, tu vas lui donner, tu vas le mettre KO. Tu l'as, toi. Respire. Ouais, Jean-Paul, en face, on voit Armin, il a l'air exténué. Hein. Il s'attendait sûrement pas à ce genre de... C'est un peu l'avantage c'est un peu l'avantage quand on est un jeune lauréat. Regardez Armin. Mais il est certain que le premier round a laissé des traces. Il a sorti tout de suite son arme nucléaire, hein, le high kick droit à plusieurs reprises. Il a manqué ensuite de timing sur l'arme du high kick. Et là maintenant on est très inquiet. On voit même les officiels thaïlandais qui sont arrivés dans le coin pour essayer de le booster un peu. Regardez, sur ce ralenti ici, c'est bien étanche là au niveau de Raphaël. Voilà, bien protégé. Gauche. Et c'est lui qui frappe. Donc le coude. Et c'est vrai que Jean-Paul, on avait vu dans la première reprise quelques coups de coude d'Armin passer. On avait vu le visage un peu rougi, côté droit du visage rougi de Raphaël Laudra. Mais même ça, en tout cas sur la deuxième reprise, apparemment Raphaël Laudra est arrivé à contenir ses coups de coude, à les maîtriser. Oh, il a bien jugulé les attaques. Et puis c'est vrai aussi qu'elles étaient nettement moins fortes. Il y avait moins d'intention, certainement parce que le physique ne suit pas pour Armin, qui a été éprouvé, c'est certain, hein, ce coup au foie, vous l'avez bien noté. Dans l'organisme, ça laisse des traces. Hein. Ça laisse des traces plusieurs minutes après. Et le début de la troisième et dernière reprise, Jean-Paul, avec un Armin qui n'est pas vraiment pressé d'y retourner. On a l'impression. Et même si voilà, il congratule son adversaire comme d'habitude, bien évidemment. Oh, ça commence très fort pour Michael Laudra avec encore les coups de coude et les low kicks. Et encore Armin sur le reculoir. Ouais,
Raphaël qui a très bien géré cette entame de 3e reprise. Il savait que ça allait partir vite du côté thaïlandais avec les coudes. Il a bien géré. Il est allé en bas dans la ligne basse. Et là maintenant, c'est lui, une fois encore, qui repousse. Mais attention, attention, voilà dans le corps à corps. Les coudes du Thaïlandais qui sont encore bien présents. Voilà, il a réussi à ouvrir. Raphaël Llodra, c'est ça le danger. Voilà ce coude qui rentre en direct en contre. Depuis le départ, c'est le grand danger. Et maintenant, si l'arbitre arrête, si le médecin arrête, eh bien, ça veut dire que le Thaïlandais a gagné. Et ça, c'est terrible. Ouais, c'est terrible. On va attendre ce que va dire monsieur Wilfried Ecuer, l'arbitre, le docteur, le médecin. Pourquoi Philippe avoir continué à avancer sur Armin alors qu'il dominait le combat? C'était au Thaïlandais de venir. Il ne fallait pas faire de contre. Il ne fallait pas provoquer le contre. On savait qu'il allait arriver à un moment ou à un autre. Voilà, c'est fini. Et voilà, le geste du médecin est sans équivoque. Il est obligé d'arrêter le combat. Il faut protéger les combattants. Raphaël Llodra a continué à attaquer. Il s'est fait contrer sur le coup de coude. Bien qu'il ait été dominé pendant ces 2 reprises et demie, eh bien c'est Armin qui va être déclaré vainqueur de ce combat. Ouais, c'est évident, le médecin, on ne peut rien lui reprocher. Il n'y a rien à dire. Le combat doit s'arrêter. C'est une erreur stratégique, hein, je dis bien. Il remportait ce combat, Raphaël. Il était le meilleur. Il devait gagner. Il n'aurait pas dû continuer. Alors évidemment, c'est facile de le dire après, hein, mais on l'a dit tout le long. 19 ans, c'est l'expérience. Il faut se méfier, On sait que le Thaïlandais attendait le contre et il était un petit peu large parfois lorsqu'il rentrait dans la garde du Thaïlandais. Raphaël, en tous les cas, toutes nos félicitations. Quel beau combat de Raphaël Llodra. Qui porte tout l'espoir de la France, hein, dans cette catégorie. Encore bravo. Magnifique combat donc de Raphaël Llodra qui, malgré tout, s'incline face à Armin et ne remportera pas sa 17e victoire.